Nok borok baino chopropjagwi sak dukhu mankha nukhungni hamjwk. Belonia bwkhasteni bisingo khopjaknai Borpathori Lokhipur amchaio tongnai Partho Pratim Mohorini bihik nok borok baino chopropjagwi sak dukhu mankha. Koktwma thumnaini bwskango phaiwi Partho Pratim Mohorini bihik Tonuja Mohori saka, bol seklaimung kiphilwi nokni borok baino chopropjagwi sak dukhu mankha nukhungni hamjwk. Nukhungni hamjwk Tonuja Mohori bo teibo saka, bol seklaimung kitingwi bini buai Niranjan Mohori, bini bihik Kalpana Mohori tei bwsajwla Rakesh Mohori, Shikha Mohori borok achomsa kuthumwi phaiwi bono butok khlai phaikha hwnwi. Nok borok bai chopropjagwi nukhungni hamjwk Tonuja Mohori Borpathori Primary Health Center o sak naijakha, phiyaba aroni bono Santir Bazar hangkor sakam nogo refer khlai rohorjakha. Tabuk Santir Bazar hangkor sakam nogo sak naijagwi tongo nukhungni hamjwk Tonuja Mohori. Bo teibo saka, bono bunairokni mungwi Belonia thanao mamla bo khlaijakha hwnwi. Abo karwi nukhungni hamjwkno bui butharnani domrokmung rijakha hwnwi bo saka bo. আমার ভাবি লাঠি লইয়া ঝগড়া হয়েছে আর কি, আমার 2 বছরের মিলে। তারা তো ঝগড়া করতে করতে আমার বাড়িতে আইয়া নিচ্ছে। বাড়িতে আইয়া এবার আমার শ্বশুরের ঘরের ভিতরে যাইয়া ধাক্কা ধাক্কি শুরু করছে। শুরু করছে তো আমি বাইরে গেছি। আমি বলছি যে, "আমার বাড়ির মধ্যে কি লেগে আইছেন? আমার বাড়ি থেকে বাইরে আপনারা যা করবেন করেন।" বলে কিছু করে রাকেশ মুহুরি, তা আমার ভাসুরের ছেলে, রাকেশ মুহুরি আইতে একটা বড় লাঠি লইয়া আইছে আমার বাড়ি। কয় যে, "মাগি, এটা তোর বাড়ি নি?" এই কথা কইয়া আমার লাঠি দিয়া যেমন হচ্ছে এমনি মারছে। তার মা আমার হাত, পিছন দিয়ে হাতে দিয়ে এমনি ধরে রাখছে। তো এটা যেমনে পাচ্ছে আমার শরীরেতে, এই মোটা মোটা বাঁশ দিয়া, আমার ঘরের ঝাড়ু দিয়া, তার বাবাও মারছে, তার পোলাও মারছে। তারপরে ভাসুর, এই নিরঞ্জন মুহুরি, তার মা কল্পনা মুহুরি, আমার হাতে দিয়ে পিছন দিয়ে ধরে রাখছে। আমার মাথা ব্যথা সমস্ত কিছু ফাটাই দিছে। আমি তারা, তারপরে আমার মেয়েরও মারছে ঘরের ভিতরে। আমার চুল চাই, ছেঁচাই আমি ঘরের ভিতরে আমার শাড়ি টাড়ি সব, সায়া, শাড়ি সব কিছু ছিঁড়া লাগছে। আর বালিশ চাপা দিয়ে ধরে রাখছে ঘরের ভিতরে। তার মা আমার পাড়ি ধরে রাখছে, পোলাটা আমার বালিশ চাপা এখন মাইরা লাগবে। এরপরে কালকে হসপিটালে আইছি, হসপিটালে আইছি পরে আমার মারে ধইরা, আমারে ধইরা কয়, "তোর হসপিটাল, দ্বিতীয়বার হসপিটালে আর আইবার বলে, আইবার পরিস্থিতি রাখতো না, আমার মাইরাই লাগবে।" এটা হচ্ছে সোনাপুরের শিখা মুহুরি আমারে ধমকি দিয়া গেছে কালকে হসপিটালে আইয়া। তাইনাও আছে, তারা দুনো জালে, শিখা মুহুরি একটা, কল্পনা মুহুরি একটা। তারা আবার বাপ বেটাও আছে। আপনার বাড়ি কোন জায়গায়? আমার বাড়ি বরপাথরি। আপনার নাম? আমার নাম তনুজা মুহুরি। আপনার স্বামীর নাম? পার্থপ্রতিম মুহুরি। তো এখন আপনি কি চান? আমি তারার বিচার চাই। তারা একবার না, আমার দুই দুইবার বাড়িতে আইয়া মারছে। তো এই বিষয় নিয়ে থানাতে জানানি হয়েছে? হ্যাঁ, জানানি হয়েছে। কি কইছে? এখনো তারা আইছে না, তারা আইবো বলে কইছে। যারা মারছে তারার নাম? তারার নাম, একটার নাম নিরঞ্জন মুহুরি, আর একটার নাম রাকেশ মুহুরি, যে পোলাটা বেশি মারছে আমার। আর একটার নাম কল্পনা মুহুরি, পোলাটার মা। আর একটা আছে হচ্ছে শিখা মুহুরি, তার বাড়ি হচ্ছে সোনাপুর। আর কালকে যদি আমার ভাসুর দিলীপ মুহুরি না থাকতো, আমার মাইরা লাগতো। এই বেটাটার ধরনে আমি বাঁচি আছি। আমার হাজব্যান্ডও বাড়িতে ছিল। তাইনে গেছিল সকালে বাগানে, এই বেটা ধরতে যাই, এই বেটারও খুব আঘাত পাইছে হাতে টাতে, এই বেটাও খুব আঘাত লাগছে। আমার মাইয়ারও মারছে, আমার ভাসুরের মাইয়া যে দিলীপ মুহুরির মাইয়া, তাইও পিটা খাইছে। তারা এখন হাত পা লইয়া হাঁটতে পারে না। Rangchakni mari kiching khapani khachuksung. Chengwi tongo terni mol. Norok jotono koinai o terni molo kha srangwi tongnani bagwi. O molo khapang srangwi kha rwmam sao. Tei kwrwngdi hukumu panda bai. Hukumu pandao kwrwngnani bagwi norok jotono koinai Khorang Musical Band bai kwrwngdi taklaini o bisio belai khwnatok khwnatok rwchapmung tei mwsamung bai supjak. Norok jotono hambai. Kokra kokra nini khwnai, kokra kokra, kokra kokra nini khwnai. Khwnai koirom koirom chosma thuperi, khwnai koirom koirom chosma thuperi. Yalwkti mwchang sukha, naithok sukha. Hambai jotono no khulumkha. Taklai o bisio ama osa mwtai, hai khe Lokhi puja, hai khe ba Kali puja o. Kebo jodi chwngno program nang tong kha khe, chini o Khorang Musical Band bai kwrwngdi. Jotono no hambai, khulumkha. Hello everyone, ang Anamika Reang. Norok chwng bai kwrwnglai sukhe, bwskangni Durga Puja, Kali Puja, trepho tringo, Khorang Musical Bodol bai norok kwrwnglai maio, khakchangha. O nono hamjakmani Bekereng bising bising reke reke wi. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, taklai Osa mwtai, Hojagiri tai Dipaboli o. Chwng sal brum brum no nok nukhungni twi samung pailaiya, waisa wuisu tongthokna bo nango. Norok waisa wuisu srapsani bagwi tongthokna muchung kha hwnkhe Khorang Musical Band bai gwdal di. Hinkhe norok bai chwng malai mannai. Belai belai kheno hambai. Khulumkha, bwskango kwthar Osairi mwtai phai tongo. Amoni bagwi norok chini orchestra rok nainani muchungkha hwnkhlai chini aro kwtal kwtal rwchapnai kwrwng, mwsanai kwrwng, tamnai kwrwng phai tongo. Chini Saraswati Osani mwtai haino twiwi chini cultural, chini music, Khorang Musical Band o kaham kaham kwtal naina muchungkha khe norok festival tring, Osani mwtai, nini Saraswati, nini Lokhi Puja, joto jaga norok naimanai, kaham kaham rwchapnai kwrwng phai tongo, phaidi, jotono makhrum sakhrum nailainai, okra chakra cherai khonai, jotono naimanai, phaidi tangsa norokno rwchapmung rwchapwi khwlai rwsinai. Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha, hei! Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, nwng bai malai khe aswk tongthok, kwichi kono phaidi gana o. Sakur hoi thang phano, bwkha le hoya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya. Saraswati Lokhi haino nungma bo paya. Khorang, khorang, khorang bodol. Hi. Hello. Chwng Khorang Musical Band, chwng phainai bwskangni ter rogo norokni bagwi chwng ready wnglaijak, phan thon laijak. Kha khlaio norok bai daktino malai hwnwi. Chini screen o norok nugwi manano number rok, aro rogo koktwk bai kwrwngdi chwng bai malainani bagwi. Tai thangnai bisini haino chwng taklaibo norokni bagwi kaham kaham rwchapnai rokno twiwi phaijak. Mwsanani, tongthoknani, norok bai baksa gwdalnani, norok bai baksa halok manjunani bagwi chwng taklaibo phan thon laijak. Hambai. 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 Hello bai rok, bahai tong bai, ang norokni takhuk Manik Debbarma, jotono ani khulumya pharo. Tabuk to special Diwali festival bwskango phai tongo, abagwi norok jotono no happy Diwali advance yapharo. Ga bai rok, norok ano Yarwng Musical Band o nugwi tongo, tei ang aro rwchabwi tongo, tei taklaibo rwchapnai, abono karibo ang taklai tei kaisa band o ang rwchapnai, abo wngkha Khorang Musical Band. Khorang Musical Band taklai Diwali o norokno tongthokna bagwi, norok baksa tongthokna bagwi phai tongo nokni amchai kami rogo. Hingke bai rok aswkno ang sana thango, taklai Diwali special o ang Yarwng tei Khorang o duita band bai no ang taklai rwchapnai.